kuv los ua qhob poob kua ntshiab na. Ua qhob poob kua ntshiab no yog cov nqaij qab os es kuv twb muab hau laib lawm. Ces kuv muab tso rau hauv cov dej npau npau lawm ces kuv muab tso rau na. Ces ib plag kuv yuav ua xyaw cov ntsug tom no rau na. Cov no yog cov kuv nqaij qab os, kuv twb muab hau tau na. Kua ntshiab ntshiab xwb kuv hau laib lawm lauj. Ces kuv muab cov nqaij qab coj lug tsuav me me ces rov qab ntsau dlej dlua maim tes li mam tso cov nqaij qab es yug muab txhoov ntawd tso rau hauv na. Puas taab kuv tsis nco qab thaim rau mej saib lawm rau kuv, es kuv coj lug ua kuv qhob poob kua ntshiab no es kuv muab ua rau peb saib ua ke na. Ib plag kuv yuav kib cov kua qhob poob os, twb hau sav sav lawm tiam sis mas muab hau rau kom npau ib plag tso. Cov qhob poob kua ntshiab ces koj tsoo ib qho qej li nuav xwb na. Tsoo ib qho qej li nuav ces koj kib cov ntawm nuav yog kua txob os. Naab es kuv muab tso rau ntawm nuav yog kua txob hab cov khaj ntau ntau nyob huv lawm, puab yeej tuav laib li nuav lawm na. Ces kuv yuav muab cov ntawm nuav coj lug kib xyaw cov qej nuav hab kib xyaw cov nqaj ntawm nuav. Ces yog koj nyam nqaj npua koj kuj tso me ntsis nqaj npua nuav tso na. Ces koj txhob muab roj lawm es koj cov kua qhob poob kua ntshiab tsis muaj roj ntau ntau os. Ces kuv kib cov nuav ces yog cov nuav yog kuv yuav lug na, puab yeej ua laib zoo zoo li nuav lawm os. Ces ntawm nuav yeej muaj kua txob yeej muaj khaj nyob huv ib puas yam tsav nyob huv lawm. Ces kuv yuav cov qej ntawm nuav lawm xwb na, koj tsum swv, kuv mas kuv nyam swv li nuav na, swv li nuav mas nwg tsw qaab heev. Ces ib plag kuv muab kib kuv li mam rov qab thaim peb saib dlua. Muab cov ntsuag hau tau lawm na, muab cov ntsuag hau tau lawm ces, muab cov ntsuag hau tau lawm os, ces muab cov ntsuag laub rau hauv lauj kaub na, laub xyaw cov nqaj, laub xyaw cov nqaj hauv no ho. Muab cov ntsuag hau, ces koj kib kib cov nqaj, koj kib kib cov qej no ces muab cov nqaj tso tsua na. Kuv ces kuv swv cov qej kuv tsis kib ntev na, kuv kib tau plag kom cov qej nws tsw li cas xwb na. Ces kuv li mam kib nqaj xyaw ces ib plag ces cov qej twb tsw qab heev na. Yog muab cov qej kib ntev ces nws kub nyab na. Ces kuv swv li no na, kuv thaim kuv ib leeg xwb ces nws kam li zoo li no. No yog kua qhob poob na. Ib plag kuv li mam muab cov khuaj coj los tso rau xwb os. Ces yuav kib nqaj, cov nqaj no yog yeej tsog tsog lawm hos. Nws yeej tsog tsog ces yeej muaj muaj roj lawm. Ces cov ntawd nyob tom no na. Ib plag ces kuv coj cov no mus xyaw kag rau tod lawm xwb os. Siv sab dlav kaus npaum no xwb na, tso rau hauv no. Ces ib plag xwb ces tub laib na. Kib li no xwb. Ces cov kib yuav laib na, ces tsau pob, tsau cov no tsua na. Tsau cov no kuam ntau tsawv tsua ces ib plag ces cov kua ntshaib ntshaib lawm xwb os. Cov kua dlawb dlawb ntshaib ntshaib ntxim ntxim qab. Kuv kab es tsau ib khwj xwb os. Kuv yuav lub poom me me xwb tsau ib khwj xwb na. Ntxim qab heev. Cov no yog qhob poob kua ntshab na, ntshab ntshab xwb os, kua tsis ntsu li na. Yog qhob poob, cov qhob poob es kua ntsu ntsu ces nws txawv qhov no, koj txhab ib qho dlej rau hab na. Kuv le ces kuv siv dlej na, siv ib qho dlej rau ua kuam es Saib seb nws puas tau hum. Yog hum lawm lauj ces koj li mas npau npau lawm ces koj li mas coj lug laub rau tom lub lauj kaub ntsuag ntawm no na. Kuv lub lauj kaub ntsuag kuv ua ib kheej xwb os, lub poom no, nws yog poom ka thib na, ces ua ib kheej xwb. Kuv ua li no xwb os, qhov poob kua ntshab ntshab, noj nws yeej qaab kawg na, npau npau na. Npau npau li no lawm ces muab laub rau tom no xwb os. Kuv cia li laub kag li no xwb na. Ces laub kag li no ces nws hum nkaus rau tom lub lauj kaub tom no lawm xwb os. Ib tsoom yawg, ntxim qab heev na. Koj saib ntxim qab kawg os. Muaj ntsuag xyoob hab, muaj nqaj qab hab. Nws yeej muaj kua txob txaus nkaus li na. Tsis txhob tuav kua txob ntxiv lawm vim tas puab yeej tuav kua txob ntau ntau tsuas li lawm. Cov no no yog ko taw qab kuv tsis siv. Ntxim qab heev na, muaj ntsuag hab. No kuv nyam kib cov nqaj npua no xyaw, kuv lam kib xyaw xwb na, tag tag mas tsis tsau los kuj laib os. Nej muaj nqaj ces cia li tsau nqaj rau huv xwb ces cia tsis swv cov nqaj es mos mos no los yeej haj yam zoo na. Ib tsoom me phooj ywg, ib plag mas kuv noj mas kuv li mam thaim dlub rau nej saib os, ntxim qab kawg na. Ntxim qab kawg na. No, ntxim qab heev. Cov kua txob ntawm no puab yeej tuav laib zoo no na, mas muaj kua txob ntau ntau heev, peb tsis txhob tuav kua txob ntxiv no, yog tuav ntxiv ces nws ntswm heev os. Qab tas tas li. Yuav noj na, yuav noj na, hau qhob poob tes noj xwb os. Hau qhob poob rau tsev noj. Dej npau npau lawm. Kuv cov qhob poob tes tej pob tej pob no na, puab yeej ua laib zoo zoo li no mag lawm. Ces kuv cia li txog dej npau ces laub rau huv xwb na. Cov qhob poob ntawm no ces ib pob no twb txaus ob leeg noj na. Cov noj tsawg tsawg ces ib pob twb txaus ob leeg noj. Ho yog cov noj ntau ntau ces ib pob tsis tau txaus. Seb kuv cov qhob poob zoo no na. Ntxim qab heev. Cov kua na, cov kua mas dlawb quas lag li no xwb na, haj li qab na. Ho yog cov kua ntsuj ntsuj heev ces tsis tshua qab na, cov kua no ntxim qab tag tag lauj, ib tsoom phooj ywg ntxim hlub. Xyaw ko taw qab, xyaw 100 yaam tsaav tsuas los tau taag nrho no nyob ntawm koj nyam xwb. Ua kom nws tag na. Tso tej yau ua kom nws tag tag. Ntxim qab heev na, kuv cov qhob poob, cov qhob poob no mas kuv muaj muag na. Leej twg yuav tau na. Hlab peb pob xwb no, ntau npaum no na ib tsoom me phooj ywg. Peb pob mus quav lawv puas tab kuv thaij rau nej saib os xwb os. Xwb xeej me me quav ntxim qab heev. Nws tso ib hnub los nws yeej zoo nkauj li no na, nws tsis xiam li os. Kuv nyiam nyiam noj ces kuv noj ntau ntau na, kuv noj ntau os. Tab tom yuav hais cov kua, Laub xyaw hab kuv tsis tshua nyiam noj nkaj hab, ces kuv noj ntsuag xyoob ntau xwb na. Wow, ntxim qab tshaj plaws na. Coj laib tej me txuj lom ces mus dle lug noj, tsis laib yuav tom tab laj na, dle xwb, dle ntawm tsev xwb, dle cov no thiab nyuam qhuav cog xwb es nyuam qhuav pib caj, dle cov no coj lug ntxuag. Dle na, dle coj lug ntxuag na, kuv cog swb swb xwb, kuv tsis cog ntau, cog ua li plaub tsib tsob xwb. Cov no ces txawm koj cog plaub tsib tsob xwb los ob peb hnub ntau ntau heev na. Vim tas nws muaj cov noob ntawm no nws ze ze noob. Nyob ntawm koj nyam noj, cog ib puas yam tsav, dle tej no lub si. Nyob ntawm koj nyam noj na, kuv ntawd ces kuv nyam noj tej zaub no ntxuag, xav dle dle os. Txuj lom lug na, kuv tsis muaj leej twg hais kuv ces kuv hais kuv ib leeg xwb os ib tsoom me phooj ywg. Ces noj qhob poob rau nej saib os. Noj txuj lom. Muaj ncua. Qab kawg na. Kuv hais kuv xwb tas, kuv txhais lab li no xwb os ib tsoom me phooj ywg. Noj txuj lom. Kuv ces kuv nyiam nyiam noj txuj lom. Cov no yog kuv cog, kuv cog ze ntawm tsev, kuv mus ke ntawm tsev lug peb noj ua ke xwb na. Tsis laib yws tshuaj, tsis laib yws ib yam dab tsi li os. Qab qab. Lub koob kuv dlub dlub, kuv dlub dlub tsaus tsaus ntuj na. Tsaus ntuj tsis ua zoo nkauj li os, tham mas tham. Tsis muaj ves las ua zoo nkauj. Ua ib tug niam tsev xwb. Noj ntsuag xyoob na. Qab tshaj plaws. Tsis them li os. Noj pes tsawg. Nej txhob muab tso rau os, es hais tias tsis muaj muaj tso na. Muaj muaj tso ces yuav kua nyob nrhab no noj, muaj muaj tso tsis saum qab no.